Koj xib mus dab tsi lawm no me tub? Kuv nrog cov phooj ywg mus sij los xwb niam. Los zaum ntawd kuv hais koj, kuv nrog koj tham os me tub. Kuv xav kom koj mus kawm ntawv los nram nroog saib tom ntej no puas muaj lub neej zoo nrog luag ua na me tub. Yog koj niam hais li ntawd los mus los kuj mus mas. Tab sis niam, kuv xav tias kuv xav yuav poj niam ntej na. Yog koj xav hais tias mus kawm ntawv no ces txiav txim siab mus kawm ntawv tso na mog, yuav poj niam ua ntej los yeej tau. Tab sis koj yuav poj niam cia hauv vaj hauv tsev koj mam mus kawm ntawv no ces muaj kev nyuaj siab ntau yam ntau tsav ces koj yuav kawm tsis tau, ces koj yuav kawm tsis tiav, es yus lub neej yuav caum tsis cuag luag. Es seb koj, tub koj xav li cas no los kuv ua niam mas kuv xav kom koj mus kawm ntawv tas tso mam yuav. Niam no laus lawm, niam xav kom koj rau siab mus kawm ntawv, koj cia li mus kawm ntawv los nram nroog seb tom ntej no puas muaj lub neej zoo nrog luag ua. Es qhov yuav nyab no ces cia tom qab me ntsis tso na mog, koj kawm ntawv tas lawm ces los txog mam yuav ces yus lub neej thiaj li mus tau thiab tsis txom nyem. Zoo li niaj hnub no xwb koj yuav los cia hauv tsev, koj mus lawm ces yuav nyuaj koj siab ntau yam ntau tsav, koj yuav kawm tsis tau ntawv. Kuv ua niam mas kuv xav kom koj mus kawm ntawv koj tas tso mam yuav. Yog koj ua niam ho hais li ntawd los cia kuv txiav txim siab thiab seb yuav ua li cas tso. Ua li ntawd na me tub, txiav txim siab os, koj txiav txim siab rau koj tus kheej, qhov ntawd ces nyob yus tus kheej txiav txim rau yus xwb na mog, yog yus lub neej os, mus kawm ntawv tas mam li los yuav na. Cas tsw qab tsis txawj tuaj li ne? Koj tuaj no, zaum no, zaum no tshaj mas. Twb yog kuv niam hais tias kom kuv mus kawm ntawv nram nroog no, kuv thiaj hu koj tuaj no xwb. Koj pais hnub twg no? Tej zaum yuav mus tag kis ntawd. Los koj txhob mus puas tau? Tsis tau, vim tias nws yog kuv txoj kev kawm lawm, thiab kuv niam kom kuv mus lawm, ces ntshe yuav tau mus li. Es tsam koj pais nco koj ne. Kuv los yeej nco koj ib yam thiab, tab sis mas txawm li cas los yuav tau mus. Koj nyob ces txhob ua siab coob coob rau kuv na, rau qhov txog hnub kuv rov qab los. Li ntawd mas, tab sis mas koj mus ces rau siab kawm ntawv na. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv rov qab los kuv mam yuav koj mus nrog kuv nyob. Es koj mus puas ntev os? Kuj tsis tau paub thiab, tab sis kuv niam hais tias kom kuv mus kawm kom tas mam los no, tej zaum kuj yuav mus ntev thiab. Ua li mas nyob tos koj, tab sis koj pais ces rau rau siab kawm ntawv thiab txhob ua tham nkauj na. Ua ntawd mas, kuv yeej muaj koj ib leeg xwb, tsis muaj leej twg li os. Ces wb nyob ntev ntev thiab ces wb pais ua si nrad, pais nrad. Ua cas xav ntawd kuv laib thiab thiab no? Kuv laib thiab mas. Koj ne? Kuj ua ua rau dig xa pais thiab tab sis mas nkaus li muaj ib co tsis tshua maj cai na. Koj ne, Xyooj Yim? Xeem tau kawg thiab tab sis mas tseem tshuav tej qhov, tej qhov tsis tham. Thaum tag ntej. Yog thaum nrog nraug ua tsis tham los? Tsis yog, nyuaj dhau thiab ntau dhau xwb os. Ces no muaj los nrog ua ib tsis tham. Muaj viab pab ntau na neb? Kuv muaj ntau kawg thiab hos, tab sis mas kuj ua tag ib nrab thiab. Kuv cov kuv tsis tau ua li os, nyuaj dhau lawm. Cas neb puas xav noj mov thiab na? Kuj tshaib plab thiab. Tshaib plab no. Ces neb puas noj ces peb kuj mus noj. Noj ces peb mus noj tom hab tod, noj hab tom mas qab lawm. Peb kuj mus yom? Mus yom. Alo. Niam. Niam, kuv tsis muaj nyiaj siv, yog koj muaj nyiaj no koj xa qhov tuaj kuv siv. Koj tsis tau nyiaj siv lawm los? Koj xav yuav li cas no me tub? Kuv xav yuav li 1 2 lab no. Yog li ntawd ces niam mam li xawb xa tuaj. Li ntawd niam mam xa tuaj. Li ntawd yog koj xa tuaj cas los koj mam hu rau kuv. Kuv xa tas kuv mam hu rau koj tub. Li ntawd na. Ntshe kuv tus me tub mas rau siab kawm ntawv heev li lauj. Tej nyiaj no xwb ces kuv mam li xawb xa mus rau kuv tus me tub kawm ntawv. Yus los laus li no lawm es yus tos ntsoov yus tus me tub xwb. Es txawm muaj tsawg kis los xawb rau kuv tus me tub kawm ntawv tiav xwb, ces kuv zoo siab heev lawm mam li xa mus rau. Alo. Alo. Dab tsi os? Koj ua dab tsi xwb, koj puas nyob zoo thiab? Nyob xwb, nyob zoo thiab mas, koj ne? Kuv kuj nyob zoo thiab mas. Es koj hais dab tsi os? Nco koj hu nrog koj tham xwb. Ntawd mas nco koj thiab os. Es koj kawm ntawv li cas xwb? Kuv kawm tau zoo thiab mas, tab sis nco nco koj zoo nkaus li tsis tshua muaj siab kawm. Tsis rau siab kawm ntawv los saib kuv. Ntawd mas, ob peb hnub kuv mam los saib koj. Li ntawd mas txhob tham nkauj na. Cas tus nkauj zoo nkauj los sim pais saib soj. Nyob zoo nkauj, ua dab tsi xwb os? Nyob zoo mas tsis ua dab tsi os. Cas nej zoo nkauj los tau muaj hluas nraug? Tsis yog, tab sis muaj los. Los es koj tus hluas nraug yog leej twg os, puas kam qhia rau kuv? Tau mas, es nws hu Nuj Tsim na. Los tus npawg Nuj Tsim os. Es nws pais dab tsi ne? Es nws pais kawm nram nroog. Los li ntawd nrog koj nyob ib pliag puas laib os? Laib mas. Nqa tau koj zaum na. Ua tsaug na. Es tus nkauj koj lub npe hu li cas? Tsis qab. Tsis qab los. Kuv hu Lis no. Xeem Hmoob Thoj. Koj ne? Hmoob Yaj. Cas nej cov Hmoob Yaj cov zoo nkauj xwb. Tsis zoo. Es koj nyob twg tuaj, cas tsis tau pom koj dua? Kuv nyob puag tim lub zos puag sab tim tid tuaj xwb. Los zoo mas. Es koj tuaj mus dab tsi os? Tuaj taug kev ntawm no, tuaj sim no pom koj zoo nkauj los saib koj xwb. Tab sis kuv xim nej twb muaj tus hlub yom? Txawm muaj los hais lus laib kawg mas. Los ces tej thaum tuaj nrog koj hais lus dua puas tau? Li ntawd ces kuv rov qab pem tsev na. cas tus hluas nkauj tod ntxim hlub luaj li. Peb dag kom nws nyiam kuv tso seb. Koj, cas neb nquag koj na? Ob hnub no koj tus hluas nraug puas hu rau koj? Los koj tsis paub xwb os, nws nyob puag nram nroog, nws tham tham hluas nkauj xwb os. Yog mas. Koj sim hu rau nws ne, nws tham hluas nkauj twb coob os. Tsis muaj no mas, tos tsis hu kuv lawm, ntshe mus tham nkauj xwb sav. Tus li mas ib pliag mam hu nws seb cas. Ces kuv tuaj qhia no rau koj xwb, kuv rov qab pais lawm. Li ntawd mas pais koj na. Koj yog leej twg os? Koj yog dab twg tham? Es Nuj Tsim puas nyob os? Nuj Tsim tsis nyob lawm, nws tseem mus hauj lwm lawm. Li ntawd mas ces ib chim kom nws los nws hu kuv no. Cas yog poj niam ne? Ntshe muaj li lawv hais tias puas cas kuv hu mus ncaj poj niam xwb ne. Ua, tsis qab koj sav, tuaj nyob tsis ntawm koj. Koj sav, tuaj tsis? Taug kev pom koj no ces los. Nyuaj siab tuaj no xwb. Ua cas nyuaj siab na? Cov nrog siab phem tuaj nyob no. Ne, kuv twb tias koj tus hluas nraug tham tham hluas nkauj, kav liam mas twb tseem tshuav peb. Neb ces lam dag peb xwb. Peb tsis dag nej li os, peb hlub leej twg ces hlub tus ntawd mus xwb. Yog Nuj Tsim peb tsis paub ntev ntev lawm twb dag tau peb. Tej zaum lawv pes kawm deb deb, lawv pom tu siab lawm thiaj hloov siab xwb os. Txhob tu siab, txhob chim, tseem tshuav peb lam tham peb. Yog nej cov txiv neej ces kuv yeej tsis ntseeg li os. Ua cas thiaj tsis ntseeg na? Koj xav tias peb cov no yuav tsis tau nej os? Yuav tsis tau xwb hais os. Yuav tau ho pais li na. Dag, dag na ha, koj yuav tiag los? Nuj Tsim, koj ua dab tsi na? Sab ntawd xwb. Sab ntawd. Ces koj nquag sab ntawd lawm. Cas koj puas paub dab tsi na? Los zoo nkaus li koj tsis paub dab tsi li na. Tsis paub li, muaj dab tsi? Ces koj nyob tau luag ntxhi xwb na, pab koj txhawj dhau. Muaj tsi kuj qhia kuv. Qhia tsam pliag Nuj Tsim tsis xav kawm ntawv os. Yog mas kuv xav kawg mas. Tab sis tej zaum Nuj Tsim tsis paub. Nuj Tsim, qhia kuv thiab mas. Kuv hnov xov pem zos tuaj tias koj tus hluas nkauj pem zos na, yawm txiv no, yog kuv yawm txiv no hmo lawm. Tiag ho kuv ib co phooj ywg hais li ntawd tab mas kuv tsis paub tias yog koj tus tab sis mas ntxim li yog lawm. Ces hluas nkauj no siab phem lub ne. Nws twb tias nws nyob tos kuv no. Ob peb hnub no tseem xeem ntawv thiab kuv pab maj saib ntawv kuv tsis tau hu xov tooj rau nws no. Ob hnub es muaj ib tug hluas nkauj hu tuaj na, hu tuaj rau koj xov tooj es koj tsis nyob koj mus hauj lwm lawm kuv teb na ces nws nug tias koj mus qhov twg lawm, kuv tias koj tseem mus hauj lwm no nws chim chim cuag na. Os, tos tias ob peb hnub no zoo nkaus nws chim chim rau kuv no. Ntshe yog nws hu tuaj es koj teb ncaj ntshe nws xav tias yog kuv tus hluas nkauj no, nws thiaj nkag siab yuam kev rau kuv. Kuv hu mus nws thiaj chim chim rau kuv tas li pob. Os, yog nws yav tag los neb tsis tau muaj teeb meem dab tsi li los? Wb tsis kheev muaj li. Tab sis hnub no koj hu pais nws zoo cas xwb mas? Kuv hu mus ces zoo nkaus li nws tsis xav teb kuv li na, thiab nws chim chim tas zog li. Tej zaum nws xav tias koj muaj hluas nkauj lawm pob, rau qhov tias Xooj Ywj teb koj lub xov tooj, tej zaum nws xav li ntawd. Ua npawg, yog li ntawd no ntshe tej zaum tag kis kuv yuav mus tsev, kuv mus saib saib puas yog nws yuav txiv tiag. Koj mam mus dab tsi no, tag kis twb xeem ntawv na. Nws tsis yuav los twb yuav lawm, koj tsis muaj siab xeem ntawv li os. Koj tsis xeem kom tas tso txhob ua li ko. Txhob li ko. Wb yog koj tus phooj ywg zoo na, wb tsis pom zoo koj pais no rau qhov tias yog koj mus txog nws tseem nyob ces koj xiam lub ntawd pom tseg dawb dawb os, tab sis yog koj mus txog nws tsis nyob na los koj yeej ua tsis tau li cas na. Koj mus ua tsi koj na? Txhob mus na, mob siab dhau lawm. cas li as? Nej poj niam siab phem dhau, nej poj niam no. Ces koj maj mus dab tsi luaj li, koj khiav kiag koj na. Tsis qab mus yuav txiv os. Tiag dag. Tiag mas. Ntshe kuv tus me tub twb kawm ntawv yuav tag, ntshe nws twb yuav rov qab los lawm os. Xyoo no kuv tus me tub mus kawm ntawv lawm mas kuv muaj kev zoo siab li, kuv ua tej qav tej num los kuv yeej tsis nco nkees li os. Kuv ces tos ntsoov kuv tus me tub seb thaum twg nws kawm ntawv tag nws yuav rov los lawm xwb. Thaum ub nws taij kuv tias nws yuav yuav nyab no, kuv tias kom nws rau rau siab mus kawm tas mam los yuav nyab no, ntshe nws rau rau siab kawm ntawv ntshe nws twb yuav rov qab los lawm os. Tus hlub, koj hais kuv tuag no muaj dab tsi mas? Twb yog kuv niam hais tias kom kuv mus kawm ntawv nram nroog no, kuv thiaj hu koj tuaj no xwb. Koj pais hnub twg no? Tej zaum yuav mus tag kis ntawd. Tus hlub, koj txhob mus puas tau? Tsis tau, vim tias nws yog kuv txoj kev kawm lawm, thiab kuv niam kom kuv mus lawm, ces ntshe yuav tau mus li. Ob, cas kuv tus me tub yuav dhia ceev luaj los yog li cas os? Mas nyob tos koj, tab sis koj pais ces rau rau siab kawm ntawv thiab txhob tham hluas nkauj na. Kuv yeej muaj koj ib leeg xwb, tsis muaj leej twg li os. Me tub, ua cas koj yuav khiav ceev ua luaj los pw? Yog muaj teeb meem dab tsi los yog koj chim li cas koj tsis hu rau niam ua ntej, koj yuav cia li los pw li no me tub? Koj yuav chim chim ib tug nyuag kua muag tawv yees li ko, yog ua li cas hais qhia niam seb os. Niam, kuv txoj kev cia siab ces tag li no. Es muaj dab tsi na me tub, koj yuav chim ua luaj hais rau niam seb. Thaum ub kuv hais rau koj hais tias kom cia kuv yuav poj niam ua ntej kuv mus kawm no koj tsis kam ces zaum no kuv tus hluas nkauj mus yuav txiv no ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas li. Tsis ua li cas me tub, niam hais li no rau koj na, nws txawm yuav txiv lawm los koj txhob rawm tag kev cia siab, vim hluas nkauj tshuav coob leej ntau tus. Koj txoj kev kawm tiav lawm, mam li mus nrhiav ib tug rau koj, mam mus nrhiav dua. Yog koj kawm kawm tas koj muaj a xij lawm tsis txhawj, nim no yuav poj niam yooj yooj yim lawm tsis nyuaj kiag, koj tso kiag duab hauv hev xwb, leej twg txaus siab los lawv hu tuaj mam li nrhiav tus zoo rau koj xwb, txhob txhawj. Koj txoj kev kawm tiav lawm, yuav pab tau koj txhua yam, koj lub neej yuav mus tau deb. Ces niam twb pab koj zoo siab heev lawm es koj chim dab tsi os me tub? Koj txoj kev kawm ces pab tau koj na, hnub no mas koj tu siab os, tab sis kuv hais rau koj tias koj saib niam laus laus no niam tsis txawj ntawv ne, niam mus ncig teb chaws ua si, mus txog ntawm qhov chaw luag tub zov rooj ntaub rooj ntawv, lawv muab ntawv los rau niam sau, niam lub npe niam sau tsis tau, hais lus los niam hais tsis tau, tig mus hu leej twg los lawv ua li no xwb, lawv tsis pub los pab niam li. Niam tu siab heev, zaum no niam twb laus laus lawm, niam tseem xav tias yuav rov qab los kawm ntawv dua ne me tub. Es koj hnub nyoog tseem mos mos 20 lub xyoo no xwb es koj txhawj dab tsi os? Niam laus laus li no lawm na, niam tseem xav tias yuav los kawm ntawv no na, es koj tseem hluas hnub nyoog 20 xyoo xwb koj txawm siv chim thiab tu siab os dab tsi os? Txhob chim na, nws tsis tos koj los tej zaum nws tsis yog koj tus nws thiaj tsis tos. Niam, cov lus koj hais ces yeej yog kawg, tiam sis kuv tsuas nyiam kuv tib tug hluas nkauj ntawd xwb, nws twb yuav txiv lawm, ces zaum no kuv tsis pom qab yuav ua li cas li os. Ntshe txawm kuv kawm ntawv mus los ntshe yuav kawm tsis tau li lawm, ces ntshe kuv yuav tsis kawm lawm. Tej tub no cas hais yuav tsis mloog lus kiag li, txawm hais li cas los nws tsis yuav kiag li, nws yuav li nws lub siab nyiam thiab nws lub siab xav xwb, es nws txawm yuav tsis ua li yus hais lawm tiag los cas ne. Nyob pem zos no los tsis paub ua dab tsi li thiab. Niaj hnub mus ua liaj ua teb thiab xwb. Ntshe kuv yuav txiav txim siab rov qab mus kawm ntawv pob. Cas kuv twb xav tias ntshe kuv tus me tub yuav mus kawm ntawv kom tiav, yuav los pab tau yus yuav dim txoj kev khwv, yuav tsis laib ua teb, yus twb los laus lawm yuav ua tsis tau teb no. Cas kuv tus me tub hluas nkauj yuav txiv xwb nws yuav chim ua luaj, nws tseem khiav los lawm nws tseem tsis kawm ntawv thiab. Yus tseem niaj hnub yuav rov qab mus ua teb li qub thiab. Niam, koj los pem no kuv muaj lus nrog koj tham. Ua li os. Koj lawv qab los. Tub, koj muaj lus dab tsi nrog niam tham? Niam, kuv txiav txim siab lawm hais tias yuav rov qab mus kawm ntawv nram nroog no, es seb koj ua niam koj hais li cas. Koj yuav rov qab mus kawm ntawv nram nroog los? Me tub, qhov no ces niam hais li no xwb os, tsuas yog kuv tus me tub tseem txiav txim siab rov qab mus kawm ntawv ces kav tsij mus kawm ntawv na mog. Hluas nkauj txawm yuav txiv los txhob chim txhob tu siab, niam yeej xav kom koj mus kawm kom tas mam li los, lub neej thiaj li zoo xws luag. Tom ntej no mus thiaj li yuav pab tau koj. Tsuas yog koj txiav txim siab rov qab mus ces rau rau siab mus kawm ntawv na mog. Txhob nyuaj siab txhob xav dab tsi ntau na. Kuv xav tias tej zaum tag kis kuv yuav mus no. Tag kis koj yuav mus los? Yog li ntawd ces kav tsij los tu koj tej khaub ncaws hnav seb yuav nqa dab tsi ces tu koj tej khaub ncaws kom tiag tiag. Tag kis rov qab mus kawm ntawv rau rau siab mus kawm tas mam los na mog. Nco ntsoov tias niam nyob niam los laus lawm, niam tos ntsoov niam tus tub xwb, txoj kev cia siab nyob ntawm niam tus me tub xwb, rau rau siab mus kawm, txhob mus nrog luag tej neeg haus dej haus cawv ua dog ua dig. Hluas nkauj ces txhob txhawj, muaj coob muaj ntau, kawm tiav lawm mam li los nrhiav, txhob txhawj na mog. Niam, tej zaum kuv yuav rov qab pais. Koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej thiab txhob khwv khwv thiab. Ua li os me tub, rau rau siab mus kawm ntawv, niam ces koj txhob txhawj txog mog, rau rau siab mus kawm ntawv kom tiav mam li los, txhob txhawj txog. Ho hais txog li ntawm hluas nkauj los muaj coob muaj ntau, tshuav coob leej ntau tus, txhob nyuaj siab, rau siab mus kawm ntawv tas mam los, niam ces txhob txhawj na mog.